Nich eene Welt, dee bruckst du aule Doag. Du bruckst dee Doag, dee volle Nacht. Du roopst mie rut ut daut Grauf, du roopst mie nenn en daut Licht, du roopst mien Nomen en mien Hoat daut Licht. Diene Leew es groot, wacht mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew wacht mie, wacht mie, dee Weet jie noch, väajen Sindach räd ekj von dise eene Lied, waut doa en soo hauden aunjefongen 10 Prozent to jäwen, un waut doa dan säden, daut von dan aun haud hee daut noch nich mea, ooda haud hee Jelt noch emma toojeräakjent fa waut emma see doonen wullen. Un see säden, ekj kaun daut nich erkjlären, waut passieet doa, wuarom deit daut soo staut. En Maleachi 3, Varsch 10 sajcht daut: "Brinjt mie daut volle Tieendel en mien Spikja nenn, soo daut en mien Hus woat to äten sennen. Prooft mie doamet auf, sajcht de Herr, dee aules rejieet, un finjt ut, auf ekj nich fa junt woa dän Himmel opmoaken un eenen Säajen raufschedden, soo daut junt daut äwarant." Dit es, waut doa passieren deed en äa Läwen. Daut Gott muak dän Himmel op un jeef an een Säajen. Wieren see nu Millionären jeworden? No, oba an rieekjt daut too. See hauden aules, waut an fälen deed, waut Gott an vesproaken haud. Soo, wan wie vondoag jäwen wellen, denkjt doaraun, daut jäwen es eene Aunbädunk fa Gott. Daut es nich soo sea, om dise Kjoakj unjahoolen, ooda om irjent eene Mission methalpen. Daut passieet uk, un Gott haft een Wajch, om en siene Mission Jelt han. Oba jie perseenlich, doot jäwen aus eene Aunbädunk fa Gott un finjt mol ut, waut Gott junt fa een Säajen woat jäwen. Ekj well fa daut Opfa bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa ons een Säajen jäwen. Dankscheen, daut wie kjennen Jelt vedeenen, daut wie kjennen Poat von daut Jelt trigjjäwen. Un Gott, ekj froag vondoag, daut du woascht dit Jelt säajnen, waut hia vondoag toopkjemt en diene Mission, un uk aule Jäwa. Besonda dee, waut doa jäwen met eene Enstalunk, soo daut see wellen met äa Jelt die aunbäden. Gott, ekj bäd doafäa en dienen Nomen. Amen. Wie wellen vondoag een Leet toop sinjen, daut heet sikj Wäa du sajchst, ekj sie, daut rät von wäa wie sent en Gott. Wie sent uterwählt, wie sent aunjenomen. Soo woa wie daut Leet toop sinjen. Wäa sie ekj, daut de Gott es, dän sikj besorcht om mie? Wia veloaren, doch hee neem mie aun, hee haft Leew fa mie. Hee es sennen, Gott. Ekj dank die, daut du ons hast uterwählt, daut du ons hast aunjenomen, Gott, daut wie kjennen fa die läwen, Jesus. Dankscheen doafäa. Wie sent diene Kjinja, Gott. Un wie doonen ons doa soo brow met, daut wie kjennen diene Kjinja sennen, Gott, daut wie sent aunjenomen bie die, Gott. Ekj dank die fa waut du fa ons jedonen hast. Ekj dank die fa dän Jeist. Ekj dank die, daut wie kjennen en dien Jeist läwen, daut wie weeten, wie sent nie nich auleen, Gott. Ekj bäd, daut dien Jeist woat raufkomen un jiedren eenen hia aunschieren, waut hia vondoag bennen es, daut wie bloos kjennen diene Leew feelen, daut feelen, daut du hast ons aunjenomen, Gott. Ekj dank die doafäa. ¿Quién como tú en la tierra, oh Señor? Hermoso, inigualable es tu valor. Y nada en este mundo saciará. Jesús, tu copa no se secará. Tu presencia es el cielo para mí. Tu presencia es el cielo para mí. Gott siene Jäajenwuat, dee well wie mau wada en ons Läwen haben. Foaken denkj wie goanich äwa, waut Gott siene Jäajenwuat fa ons es. Wan wie krank sent, Gott es dee, waut ons heelen deit. Wan wie irjentwua en een Accident sent, Gott es dee, waut ons bewoaren deit. Wan wie jesunt sent, dan es Gott doa bie ons. Ekj weet nich, aus jie doa mol äwa jedocht haben, oba foaken denkj wie goanich aun, daut Gott siene Jäajenwuat en ons Läwen es wichtich. Wäajens wan Gott nich dicht bie ons wia, woo well hee ons raden? Woo well hee ons bewoaren? Daut deit Gott fa ons. Oba en onse natieeliche Welt, wie haben eenjemol een Trubbel un wie brucken aundre Menschen, toom ons raden, toom ons Läwen raden. Un wie haben vondoag een besondre Jast enjelot von Paramédicos von de Cruz Roja. See sent doa, toom ons Läwen raden, wan daut eenjemol aun Menschen rom ons fälen deit. Ekj wudd froagen, daut jie noppkomen doonen. See sent Paramédicos von de Cruz Roja. Ekj kjan Kevin von besied Paramédico. Oba vondoag jeit daut goanich om Kevin Peters. Vondoag jeit daut om Paramédicos. Daut jeit om Läwes raden. Wie kjanen an fa dän Uniform, waut see aunhaben. Wie seenen an foaken irjentwua opp de Gaussen. Wie seenen, dee komen doa opp dän Wajch jefoaren. Un waut doonen see? Ekj sach latst een Video von, wie sent en September un wie seenen foaken Videos, waut mol dän 11. September en New York passieren deed, wua aule Menschen wajchrannen deeden, dan wieren de Paramédicos, see wullen doa han. Un waut meent daut, doonen see? See saten äa Läwen opp Spell, toom ons Läwen seenen to raden. Un wie wellen vondoag an bloos eene besondre Aunerkjanunk jäwen, wie wellen an ieren fa waut see doonen. See doonen äa Läwen opp Spell saten, toom daut wie jerat sent. Veleicht denkjst du aun eene besondre Persoon, waut die veleicht jerat haft. Veleicht woat die daut een Dach fälen. Un dan es daut wichtich, daut wie an woaren kjanen, daut wie an woaren aunerkjanen fa wäa see sent. Noch een Dinkj, waut see sea goot en sent, wua wie meist aula schlajcht en sent. Un daut es, wan irjentwaut passieet, daut wie veleicht wua wäm velat seenen un daut Bilt sitt nich soo schmock, dan wie woaren fuaz gaunz oppjeräacht un weeten meist nich, waut wie doonen sellen, un wie fangen aun to rannen, wie fangen aun Dinja to doonen, waut gaunz kloa es, daut wie doonen daut aul nich mea biem kloa denkjen. Dan sent see doa un see denkjen gaunz jeloten. Un dan gonen see doa bloos naun un dan, nu woa wie dit doonen, nu woa wie jant doonen. Wuarom? Wäajen see haben daut jelieet. See weeten, waut see doa doonen wellen. Un see brinjen ons no de Doktasch, daut see wieda kjennen no ons oppaussen. Ekj weet, daut Doktasch sent sea wichtich, oba dee sent nich, wie haben hia soo een Dokta mank ons, oba wie sent nich aula Doktasch. Un ons Dokta kaun nich aulawäajen opp de Wäaj sennen, dee kaun nich no aule Accidents foaren. Un doatoo hab wie Paramédicos. Un ekj jleew, daut es fein, daut wie an vondoag aunerkjanen doonen. Un wie wellen een besondret Jebäd doonen fa an, fa an, waut hia soo vondoag bowen sent, oba fa aul dee aundre, waut doa buten sent, waut doa veleicht nu jrod opp dän Wajch sent, toom somwäm sien Läwen raden. Weet jie, noch een Dinkj, waut see doonen, waut wie aula, de mieeschte von ons, nich wellent sent to doonen. See loten äare Famielje tus, krakjt dan waut fa Klockentiet daut es, un dan foaren see. Un see weeten daut nich, wua see han foaren. See weeten nich, waut see bejäajnen woaren. Un see weeten nich, aus see woaren trigj no de Famielje komen. Un doawäajen jleew ekj, es vondoag wichtich, daut wie fa an bäden un fa äare Famieljes bäden, wäajen daut woat nich een gaunz leichtet Dinkj emma fa de Famieljes sennen. Soo, ekj wudd froagen, sent hia irjentwua noch mank ons Paramédicos, Rescate, ooda Bomberos, waut doa halpen doonen? Daut jie june Haunt soo huach opphäwen aus waut jie kjennen, daut ekj dee seenen kaun. Wie haben hia some, jo, doa soo, doa soo. Goot, ekj well bäden fa an. Ekj wudd froagen, daut jie june Henj opphäwen, no an utstrakjen. Wan jie seenen, wua dee rom wieren, waut doa jrod soo Henj opphäwen doonen, doot de Henj no an doonen. Wie wellen fa an bäden, wie wellen fa de Famieljes bäden, daut see bewoat bliewen, daut see kjennen eene Famielje bliewen, waut doa toop es un waut doa wieda Menschen raden doonen. Noch een Dinkj, waut sea wichtich es, ooda waut ekj sea jlikjen doo von an, daut es, wan ekj een Phone tolen, dee sajen bloos: "Wua es daut? Wua saul ekj hankomen? Wua es de Situation?" Un dan sent dee aul opp dän Wajch doahan. See komen, aus du Jelt hast ooda aus du nich Jelt hast. Weetst du, wan ons Läwen opp Spell es, dan kjrieen wie, woo drock wie sent, ooda woo väl Jelt wie haben, ooda wua wie aulawäajen nu krakjt hauden sullt sennen, dan opp eemol, dan helt daut aula stell. Un dan sent wie aun an aufhenjich, daut see ons woaren komen raden. Soo, see haben een aundren Wajch, woo see dan Jelt saumlen. See woaren een Utroop haben dän 22. September. Daut woat en Neistadt en Campo 101 bie de Kornspikjasch sennen. See woaren doa een nieen Truck utlossen. Jie kjennen Lessa kjeepen doa. Jie kjennen doa Sachen hanbrinjen, toom bloos vekjeepen. Doa woat een Donativo sennen fa de Cruz Roja. Doa woat Äten vekoft woaren un veschiedne Aktivitäten, daut daut een interessaunta Dach woat sennen. Soo, wan jie an wellen unjastetten, komt doa han, daut es de September de 22. Soo, wie wellen onse Henj opphäwen un wie wellen fa an bäden un fa äare Famieljes. Voda em Himmel, dankscheen fa daut du hast Paramédicos dän Jeist jejäft, daut see äa Läwen opp Spell saten, toom onse Läwes raden. Gott, wie bäden vondoag een besondra Säajen äwa an. Wie bäden, daut see woaren bewoat bliewen, daut see woaren kjennen jeloten sennen, wan see no een Evento foaren doonen, waut doa passieet es. Daut see woaren kjennen de Oabeit rajcht doonen. Jeff du an aun, soo aus wie sinjen deeden, diene Jäajenwoat en ons. Gott, ekj bäd, daut diene Jäajenwoat en an woat sennen, daut see woaren kjennen von die jeleit sennen un de rajchte Dinja doonen. Daut see woaren kjennen Menschen äare Läwes raden. Gott, du radst ons Läwen, oba wie brucken Menschen eenjemol toom ons raden. Soo Gott, wie froagen een besondra Säajen fa an, uk een besondra Säajen fa äare Famieljes, waut tus bliewen doonen un wundren, woat dee trigjkomen, no waut foat dee nu jrod. Gott, ekj bäd, daut du woascht an säajnen. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen. Noch een Dinkj, waut ekj nich jesajcht haud, daut see foaren onjefäa 100 Mol de Moonat rut no een Evento. Daut es een Deel. Un see doonen noch eemol bie een 80, waut doa no de Cruz Roja komen, toom äa Blootdruck testen, toom veleicht äa Aunlage sikj aunmoaken, Oxígeno testen un soone Dinja aus daut doonen. Soo, daut es een Deel, waut see doonen. Ekj räd hia met de Cruz Roja von Manitoba. See doonen onjefäa daut selwje. Daut sent mearere Mol dän Dach, waut see Eventos haben. Daut es nich, daut see bloos ful sent. Soo, wan jie an seenen doonen, respektieet an. Wan jie opp dän Wajch an seenen komen, dan woa wie Rum moaken, daut see foaren kjennen. Wan doa irjentwua een Accident es, woa wie onse Phones enne Fuppen loten, toom daut see kjennen Läwes raden, wäajen daut Läwen es väl wichtja aus een Bilt äwa no dusende WhatsApps schekjen. Ekj jleew, daut es een Dinkj, woo wie an kjennen ieren un woo wie kjennen an respektieren. Soo, woa wie daut soo staut doonen. Jie derwen junt dolsaten. Sea welkom hia. Mie freit daut, daut jie hia sent. Un wan hia een Jast sent, wie haben Kjinjakjoakj aun de aundre Sied, un wan doa irjentwäa es, wäa siene Kjinja nu noch wudd wellen doa hanbrinjen, jie sent welkom daut to doonen. Wan du ons aun Livestream kjikjen deist, du best uk sea welkom. Mie freit daut, daut du ons jewält hast, om von tus no ons kjikjen. Bliew aun, wie woaren meist fuaz eene Bootschoft hieren von Mea fa Jesus. Daut woat sea interessaunt sennen. Wie woaren daut näakjste een Video hieren, seenen von de Youth. Jugend, dit wia fa junt. Moakjt junt daut, daut woat een sea gooda un fun Event fa junt sennen. Ekj well noch een poa aundre Bekauntmoakungen äwagonen, gaunz kort. Daut sent nu een poa Sindach wieda, dan woa wie met twee Servicios aunfangen. Daut sent actually dree Sindach wieda, dan woa wie met twee Servicios hia bie de Kjoakj aunfangen. Ekj sie aul gaunz, gaunz mootich, ekj kjikj aul verwoat no daut. Ekj weet, ekj woa kjennen tiedja oppstonen un mie freit daut. Un daut wie woaren kjennen mea Menschen erreichen. Dit sent twee gaunz äwareene Servicios. Daut es om daut wie mea Rum haben, daut du mea Frind kaust enloden un daut mea Menschen woaren von Jesus hieren. Daut es de Idee von dit. Wie sieekjen no mea Methalpa hia fa enne Kjoakj, fa veschiedne Areas. Doa en june Setten, doa sent Bläda ooda kjliene Flyers, waut jie kjennen nämen. Doa sent veschiedne Dinja oppjeschräwen, waut jie wudden kjennen fa oppseenen, toom methalpen. Felt daut ut, brinjt daut no de Kjoakj, no dän Informationsdesch, un dan woa wie ons met junt en Kontakt saten, dan kjenn jie Poat sennen von hia soo deenen. Noch een Dinkj, de Lebenswasserkoma, dee saumelt mea Ätwoa fa oame Menschen, fa Menschen, waut daut nich fälen deit. Eenjemol sent wie en eene Situation, wua ons daut fälen deit. Wan jie wellen Poat sennen von daut, näakjstet Mol waut jie no de Stua foaren, kjeept wada een bät extra en, brinjt daut hia no de Koma. Un wan du hia vondoag best, daut du sajchst, diene Koma fält daut, dan komm no de Kjoakj hia no de Koma un dan woaren de Diakonen junt doa soo met uthalpen. Pastor Steve woat ons noch eene Bootschoft brinjen von Mea fa Jesus. Un ekj wudd froagen, daut jie aula oppstonen, bejreesst junt unjarenaunda, un dan woat Pastor Steve oppkomen. Goodemorjes, goodemorjes. Woo jeit et? Oh, is that my mic? Hopentlich hab jie eenen gooden Dach soo wiet jehaut. Un man, daut niee Leet, daut jleich ekj. Aulsoo, wäa du sajchst, ekj sie. Ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Man, daut es awesome, wan wie denkjen aun daut wie sent, wäa Gott sajcht, daut wie sent. Nich onbedinjt, wäa wie maunchmol jleewen, daut wie sent. Ooda met mie es et nuscht, ooda ekj kaun nich. Nä, ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Un soo daut freit mie to hieren. Wan jie eenen aundren Mic haben fa mie, ekj näm dän wellich, soo. Anyways, wie woaren wieda gonen vondoag. Dad es vondoag wada nich rom. Man, wan dee hia nich bowen es, dan es hee nich enne Kjoakj, eh? Nä, daut es nich soo stoakj. Hee es opp een Men's Encounter met noch Head Mana en Wapuka dise Wäakj, eh? Un soo, see komen vondoag soo owes no Hus. Gracias. See komen vondoag soo owes no Hus. Un soo, ekj jleew, see woaren doa eene sea goode Wäakj jehaut haben, Dad deit doa lieren. Un hee deit an doa methalpen. Un soo daut es wua hee es vondoag. Un soo, hee plont dise näakjste Sindach hia enne Kjoakj to sennen. Un soo, wie gonen nu derch eene Rieej Bootschoften mea fa Jesus. Un wie kjikjen no waut Gott sien Hoat es fa ons aus Kjoakj besondasch. Un soo, wie sajen, dit es eene Visionsrieej von Bootschoften, wua wie enne Tookunft nenkjikjen doonen un sajen un seenen, woo wie wausen kjennen, woo wie wiedakomen kjennen aus Kjoakj. Un et haft aules to doonen uk met onse twee Gottesdeensten, soo aus Fernando aul von räd. Un et es eene goode Tiet fa ons aus Kjoakj, oba daut es eene Tiet von Endanis. Un soo, wie weeten aul daut Dinja waut wausen doonen, veendren. Right? Un soo daut es waut et deit fa ons aus Kjoakjenfamielje. Wie seenen een Varsch en Psalm Kapitel 9, Varsch 2. Ekj dank die met mien gaunzet Hoat un woa von aul diene Wundawoakjen räden. Un soo, wie sellen een dankboaret Hoat haben fa Gott un fa waut hee deit en ons un derch ons aus Kjoakj. Dit es waut de Psalmist hia von rät. Un daut sent Gott siene Wundawoakjen, nich onse. Hee es dee, waut siene Kjoakj buen deit. Un daut jeft ons een dankboaret Hoat. Wie freien ons doatoo. Hee sajcht wieda: "Ekj woa mie freien un om dienthaulwen froo sennen." Wäajens waut du deist, wäajens diene Wundawoakjen, frei ekj mie. Hee sajcht wieda: "Ekj sinj dienen Nomen to lowen, du Aulahechsta." Un soo, dit wiest ons de Enstalunk, dee wie haben kjennen, wäajens wie seenen, woo Gott schaufen deit. Soo, daut haft met am to doonen. Ekj hab junt dit fa de latste poa Sindach jewäsen, oba ekj weet nich, aus jie daut mol jemoakjt haben, oba wie sent nich aula jieda Sindach enne Kjoakj. Un soo, wan wie sajen daut wie sent eene Kjoakj, waut dit Joa, dit sent onse Nummasch äwa de latste 5 Joa. Soo, dit Joa sent wie derchschnittlich 520 Menschen, waut hia enne Kjoakj sent. Oba wie sent nich eene Kjoakj von bloos 520 Menschen. Wäajens wie komen nich aula jieda Sindach. Soo, wan wie hia 520 sent, wie sent eene jratre Kjoakj aus daut. Un soo, wie weeten nich krakjt, woo groot de Kjoakj werkjlich es. Oba wie weeten en ons System, daut wie sent weens eene Kjoakj von 800. Wie haben weens 800 Menschen, waut räajelmässich no Lebenswasser komen. Wan ekj von räajelmässich räd, dan räd ekj von veleicht weens eemol de Moonat. Eemol, tweemol de Moonat. Soo, wie sent eene Kjoakj von 800 Menschen. 520 derchschnittlich, waut hia aun Sindach zemorjes sent. Un soo, wie kjennen seenen daut de Kjoakj haft jewossen. Wie sent dankboa fa dit. Un nu kjikj wie no de näakjste Stoof. Wua go wie von hia wieda han? Un soo, wie seenen daut, to Joa haud wie 485 Menschen, nu 520, sent 95 Menschen mea derchschnittlich, waut wie nu haben, aus waut wie een Joa trigj hauden. Wie seenen daut wie haben onjefäa derchschnittlich 20 Prozent, 21 Prozent dit Joa jewossen. Un soo, Gott de Ea doafäa, daut hee siene Kjoakj buen deit. Un oba wie kjikjen nu no de Tookunft, wan dit wieda soo steit jeit, waut passieet dan? Wäajens wie woaren ut de Rum rannen, sent ut de Rum jerant fa daut. Un soo daut es wuarom wie kjikjen no twee Gottesdeensten. Wäajens waut Gott deit, to mea Menschen brinjen. Un oba wan wie von dise Nummasch räden doonen, dan mott wie aunerkjanen, soo aus wie de latste poa Wäakj jeseenen haben, daut jieda Numma es eene eewje Seel. Un daut es om waut dit jeit. Dit jeit om Menschen, nich bloos om Nummasch. Oba de Nummasch, dee halpen ons maunchmol vestonen, waut hia nu aunjeit. Oba daut wichtichste Dinkj es daut wie räden von Menschen. Menschen, waut eene Jeläajenheit haben, Jesus auntonämen un nu eewjet Läwen to haben. Un soo daut es een wundaboaret Dinkj. Un soo, wie wellen seenen, daut de Kjoakj wieda wausen deit. Wie wellen wieda onse Däaren opmoaken fa daut. Un wie danken Gott fa waut hee deit en ons un derch ons. Un daut Lebenswasser kaun Poat sennen von de groote Famielje Gottes, waut een Unjascheet moakt fa Jesus äwa de gaunze Welt. Wie sent Poat von daut. Jieda een von ons es Poat von daut. Un daut es een Väarajcht. Un soo daut es om waut et jeit. Latste Sindach, wie kjikjten wie, ooda de ieeschte Sindach, säden wie, Jesus well mea. Jesus es nich tofräd met een Hus, waut nich voll es. Hee well sien Hus voll haben. Un soo Jesus well mea. Latste Sindach bekjikjten wie Jesus moaken. Een gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus es eena, dee Gott leeft un Menschen deent un dan wieda jeit un mea Jinja moakt, dee Gott leewen un Menschen deenen. Soo wie vemieren, wie vemieren een bät aus de Schop, waut wie latste Sindach no kjikjen deeden. Vondoag go wie no dän näakjsten Thema, krakjt wäajen soone Loag. Krakjt wäajen soone Loag. Un dit es eene Jeschicht, daut es eene Jeschicht enne Bibel, en daut Buak Ester. Un soo dit es von wua dit rutkjemt, dise gaunze Idee. Un dit es em Oolen Tastament, eene sea interessaunte Jeschicht. Un soo dise Wäakj haud ekj Jeläajenheit un ekj läs daut Buak Ester derch, von Aunfank bat Enj, un bloos fresch seenen, dise interessaunte Jeschicht, waut wie enne Bibel haben. Maunchmol feel wie soo, nä, de Bibel läsen, na, daut es boring. Hab jie mol Ester jeläst? Daut es sea interessaunt. Un soo haustich daut bloos toopfoten, wan jie nich bekaunt sent met dise Jeschicht. Soo dit jeit trigj väl, onjefäa 700 Joa ver Jesus opp de Ieed jinkj. Dan wia daut Volkj Israel faustjenomen en Babylonien, wäajens äare Sind. Un dit Volkj von Babylonia, dee haud een Kjennich, waut nich een Christ es. Un soo disen Kjennich, hee jleicht noch mol maunchmol een bät to puchen von wäa hee es. Un woo goot daut met am es. Un soo waut disen Kjennich deed, es hee lud aul siene väaschte, hechste Rejierungsmana en un sajcht dan: "Nu woa wie mol een Party han, een Party, waut see woaren von räden fa dusende Joaren." Dit es nich bloos een Sinnowent Nomeddach Party. No, hee sajcht: "Nu woa wie daut mol soo doonen, daut sikj dit loont." Un soo hee lud dee aula en, un see han 120 Doag Party. Woo! Daut es 6 Moonat. Daut es een haulwet Joa. Okay? Soo dise Junges sajen: "Nu woa wie daut Oabeit mol een bät to Sied saten, nu woa wie mol ons loten scheen gonen." Un en dee Joaren, un foaken von dee, soo aus see eene goode Tiet hauden, see hauden Äten, see hauden Drinkjen, see hauden Frues. Un an jinkj daut no äaren Deisent no scheen. Un oba doa kjeem een Trubbel mank. Wiels disen Kjennich, hee jleicht to puchen met wäa hee wia un waut hee aules haud. Un hee jleicht to puchen met siene Kjennijin, met siene Fru, een von dee. Un soo een Owent, aus hee gaunz bedrunken es un lat et doa scheen gonen fa am, dan denkjt hee soo: "Weetst waut, ekj woa miene Fru hia mol nenn kjrieen un dise Mana mol aula wiesen, woo eene schmocke Fru lat." Un soo hee lud ar en, sajcht, daut see saul doa hankomen, nu mol aufwiesen fa aul dise aundre Mana. Un see sajcht: "Ha, kjeen Wajch nich, doo ekj daut. Nu hab wie Trubbel." See es jäajen aun. De Kjennich weet nich, waut saul ekj nu doonen? Soo hee jeit no siene Rotjäwa un frajcht an: "Waut sell wie nu doonen? Miene Fru es jäajen aun, see kjemt nich nenn, ekj well ar aufwiesen, see deit et nich. Dit es een Trubbel." See sajen: "Du woascht ar motten von Hoff schekjen, wiels wan aul dee aundre Frues em Launt dit seenen, dan hab wie Trubbel aun onse Henj. See woaren aula aunfangen, jäajen aun to sennen." Soo daut es waut see doonen. Schekjen dise Kjennijin Waschti, see woat rutjeschekjt, wiels see nich jehorchen deed. Un de Kjennich sajcht: "Nu woa ekj ar noch wiesen, nu woa ekj miene niee säkjen, de gaunz baste, schmockste em Launt." Un soo waut see dan doonen, see schekjen rut un enloden. Un see sajen: "Aul dee schmocke Mejales em Palaust han, un de Kjennich well nu mol utwälen, woon von junt hee well." Dit es eene interessaunte Jeschicht. Dit es en de Bibel. Un soo, see loden en, sea väl Frues woaren enjeloden. See sent nu bie dän Palaust un daut diat an een Joa reed to moaken, toom ver dän Kjennich gonen. Un soo, see bestraumen sikj un see, de Bibel sajcht, daut see brucken aulahaunt Sorten Eel un toom see woaren scheen rikjen un feine weekje Hut han un schmock loten un soo aus wie dan maunchmol doonen. Veleicht een bät Hoa oppstraumen, een Joa reed moaken. Un dan gonen see ver dän Kjennich. Un weet jie, woo see daut actually wälen deeden? De Kjennich neem dee to Bad. Fa eene Nacht. Un doano, woo daut doa wudd gonen, wudd hee siene Entscheidunk moaken. Dit es en de Bibel. Ekj moak dit nich opp. Soo, dit es waut nu passieet. Ester, see woat enjelot, wiels ar lat sea straum. See es eene jüdische Mejal. Un oba see woat enjelot, see es doa von Joa, dan kjemt äa Turn, see jeit nenn, un de Kjennich es like: "Wow, ekj well ar." Soo hee nemt ar aun aus siene niee Kjennijin, Queen. Un soo dise jüdische Mejal, kjeena weet, daut see es een Jud, oba see woat em Palaust nenjenomen. Weet jie, wuawäajen see doa es? Wiels ar schmock lat. Waut es wuawäajen? Wiels am daut scheen jinkj met ar. Oba weet jie waut, mank aul dit Vedreidet haft Gott een Plon. Un daut es waut wie nu kjikjen wellen vondoag. Soo, see woat de Kjennijin, un et jeit wieda. De Jeschicht dreit dan wieda, wie weeten nich onbedinjt krakjt woo lang, oba dan kjemt et bat doa, wua disen Kjennich een niea Unjawieet, soo to sajen, nensaten deed äwa dän gaunzen Kjennichrikj. Sien Nomen es Haman. Haman. Un soo, hee woat nu nenjesat aus de niea Numma 2. Hee es Numma 2 unja dän Kjennich. Hee es äwa aul de aundre Rejierungsmana. Un soo, waut de Kjennich dan sajcht, es, hee sajcht: "Haman, du saust nu rutfoaren en de Staut, un aul de aundre Rejierungsmana, aul de aundre Menschen, see motten ver die hanbäajen un die aunbäden, wan du doa verbie kjemst. Wan en jane Joaren, soo aus see daut hauden, aus wan du en een Kjennichshus wieescht, du entwäda de Kjennich wieescht ooda een von siene Bowaschte, dan wieescht du soo aus een Gott fa de Menschen un see deeden die aunbäden. Un soo hee jeit derch, hee es derch de Staut jefoaren un dan opp eemol kjemt hee bie disen Maun, Mordecai, un Mordecai, hee es uk een Jud, un hee sajcht: "Ekj woa mie nich hanbäajen fa die, ekj kaun mie nich hanbäajen fa die, wiels ekj sie een Jud, wie jleewen aun een Gott, un hee es de eensja, dee wie aunbäden doonen, wie doonen nich Menschen aunbäden." Soo nu es Haman doll. Wiels hee well de Ea han. Oba daut interessaunte Dinkj es, daut Mordecai, hee es de Primo fa Esther. Oba kjeena weet daut. Wiels see han daut stell jehoolen. Esther haud kjeene Elren un see es oppjetrocken jeworden, krakjt von disen Mordecai. Nu es disen Mordecai en eene schlajchte Städ. Disen Maun sajcht, hee mott fa am bäden, oba wäajen sien Gloowen kaun hee nich. Haman es doll un hee sajcht: "Disen Jung woa wie to Sied, disen Jung woa wie waut Sied schaufen." Un oba hee es soo doll, hee sajcht: "Nich bloos disen Mordecai, oba aule Juden woa wie nu waut Sied schaufen. Wiels wan see mie nich kjennen hanbäajen fa mie, dan sellen see hia nich sennen. Wiels ekj sie de Maun", docht hee. Soo hee woat doll un hee jeit nu trigj un hee moakt een Plon un denkjt doaräwa: "Waut kjenn wie met dise Juden doonen?" Un hee woat soo doll äwa däm, hee well dee aula doot moaken un hee jeit no dän Kjennich un hee lajcht dän Kjennich een Plon väa. Un hee schmäat et een bät soo äwa un rät soo scheen un hee sajcht to dän Kjennich: "Weetst du, daut doa een Volkj wia mank diene Lenda, waut nich diene Jesazen jehorchen, daut es een beeset Volkj, un väa to Sied to schaufen, äwa Sied to schaufen?" Un de Kjennich sajcht: "Ha, wist nich, daut doa soont wia. Woa wie mol." Mordecai, disen Haman, hee sajcht: "Ekj well dee soo jieren äwa Sied brinjen, daut ekj woa perseenlich een grootet Poat von de Gastos betolen." Hee sajcht: "Ekj woa die 75.000 Punt Selwa jäwen." Huh, daut wia doll. 75.000 Punt. Daut es irjentwua tweschen 13 un 15 Millionen Dolla vondoag dän Dach. Hee säd: "Ekj woa miene Deena sajen, daut see de Mestkoaren voll loden met Selwa un en dien Hus nenfieren", sajcht hee. "Ekj woa daut en dien Hus nenjäwen, wan du mie bloos latst dise Juden äwa Sied schaufen." Maun, de Kjennich, dee denkjt nu: "Wow, daut Selwa, daut lat scheen, un dise Menschen, hia sent soo schlajcht. Woa wie daut mol doonen." Soo hee jeft, de Kjennich jeft am sienen Rinj. Haman daut Rajcht jekjräajen, om daut gaunze jüdische Volkj äwa Sied brinjen. De Trubbel, waut doa met dit es, es daut Gott muak Vespräakjungen no Abraham un hee säd: "Derch dien Volkj woa ekj een Rada brinjen, waut de gaunze Ieed un gaunze Welt säajnen woat." Un oba nu kjemt disen Haman unja de Krauft von dän beesen Fient un hee sajcht nu: "Nu woa wie de jüdische Menschen mol aufschaufen." Soo, tja, hee sajcht, Gott haft een Plon, om de Welt raden derch de Juden. Soton well daut nich han, un soo nu haft hee een Plon, om de Juden aufschaufen. Dan kaun Gott sien Plon nich passieren. Daut es waut hia werkjlich aunjeit un daut jeisselt. Un soo een Dinkj, waut wie hia lieren, es, irjent een Trubbel, waut wie en daut Fisische seenen, haft met Jeisselt to doonen. Un daut es waut wie hia seenen en Esther äare Jeschicht. See gonen wieda un dit, dee schriewen hia soo een Breef. En Esther Kapitel 3, Varsch 13. De Ordnunk wort no aule Provinzen em Rikj von Droagen utjedroagen. Un de Norecht säd, aule Juden, Junge un Oole, Frues un Kjinja, sellen aun dän 13. Dach en de 12. Moonat, de Moonat Adar, dootjemoakt un utjerot woaren. Dit es waut see rutschekjen doonen en daut gaunze Launt. Äa Hab un Goot darf sikj irjentwäm nämen. Un soo, see dochten soo, dit es een latsten Sauz, wudden see doa nämen, daut de Menschen jewast daut uk wudden doonen. Han see feine Stapen, han see feine Hiesa, han see Golt un Selwa, daut es dient, wan du dän doot moakst. Kaust daut aula nämen. Dit es äa Plon, waut Haman haud, om de Juden äwa Sied schaufen. Waut dan passieet es, de Juden, obviously, woaren dit en. Mordecai, hee woat dit en un hee fangt aun to hielen un to roaren un to truren. Un et sajcht, daut aul de Juden derch daut gaunze Launt hielden un roaden un truren. Wiels äa Uadeel es utjesproaken. Oba weet jie waut, doa es noch een bät Jnod mank dit von Gott. Wan et rät hia von de 12. Moonat, wua dit passieren. Oba dit wort jeschräwen de ieeschte Moonat. Un soo, doa sent 12 Moonat Tweschentiet en Jnodenstiet, wudd wie sajen. Oba disen Uadeel es nu äwa an utjerät. Äwa däm, soo aus et wieda dreit, Ester weet et nich mol, daut dit passieet es. See es doa bloos en Paulus toom Schmock loten. Un wan opp eemol irjent waut fält, dan es see doa reed. Un oba see weet nich, daut dit aunjeit. Oba opp eemol kjricht see Norecht, daut disen Mordekai, hee steit doa soo buten em Palaust, un hee roat, un hee haft soone Kjleeda aun, waut see dan en dee Tiet brucken deeden toom truren. Un see woat en, hia es waut sea oajch. Soo see schekjt äaren Oabeida, okay. Un dan seenen wie en Kapitel 4, Varsch 8, un hee, Mordekai, rät hia, hee schekjt ar uk eene Kopie von de Ordnunk, an auftoschaufen, soo aus dee en Susa bekaunt jejäft wia, hee jeft et no dän Oabeida. Un hee säd Hatach, dit es de Oabeida sien Nomen, daut hee Ester aules kloa moaken sull un ar onbedinjt sajen sull, daut see dän Kjennich om Jnod prachren sull, om äa Volkj to veschoonen. Nu sajcht Mordekai no dän Oabeida, daut es Tiet, daut du trigj jeist, daut es Tiet, daut du Ester sajen deist, daut see äa Volkj nu raden saul. But nu haud Mordekai ar jesajcht, saj kjeenem, daut du een Jud best. Ver see en Palaust fua, dan säd hee, saj kjeenem, daut du een Jud best, wiels daut woat die Trubbel brinjen. Soo kjeena wist daut. Nu sajcht hee, nu es Tiet. Go trigj un saj ar, daut see nu äwadäl kjemt met daut aula. Daut see dän Kjennich prachren woat om Jnod, om äa Volkj halwen. Un soo, waut Mordekai denkjt es, de Kjennich, hee jleicht Ester. Ester es een Jud. De Juden sent en Jefoa. Veleicht kaun see doa waut doonen. See es en dän Palaust, see es doa goot aunjeseenen. Veleicht kaun see doa een bät fa ons doonen, daut see ons raden woaren. Nu es Ester äare Tiet. Weet jie, Ester wia, see wia doa, wiels Gott haud een Plon. Gott haud een Plon, daut gaunze Volkj to raden. Gott haud een Plon, de gaunze Welt to raden. Un am fäld de Juden toom daut doonen. Un hee haud dit aul aula toop jeschaufen, aul väle Joaren ver disen Trubbel kjeem, wiels Gott haud een Plon. Gott haud een Plon un hee muak eene schmocke jüdische Mejal toom Poat von dän Plon sennen. Wiels hee wist, am wudd ar fälen en de rajchte Städ to de rajchte Tiet. Daut es waut hia aunjeit. Un soo wie seenen, hia es eene Jeschicht, waut Poat von eene groote Jeschicht es. Gott sien Plon fa de Welt. Gott sien Plon fa mie un fa die es hia met enjewekjelt. Un soo, wie läsen wieda, wie seenen daut Ester haft nu eene Jeläajenheit. See haft eene Jeläajenheit, waut to doonen. See haft eene Jeläajenheit, Poat von Gott sien Plon to sennen. Un de Froag es, woat see daut doonen ooda nich? Woat see nu rutstappen un jleewen un Poat von Gott sien Plon sennen? Wie seenen en dit uk, waut Mordekai hia sajcht, met waut hee hia sajcht, daut see saul dän Kjennich om Jnod prachren, es, hia es eene sea wichtje Lia en fa ons. Un daut es dit: Ester haud soo to sajen fa jane Tiet een ziemlich goodet Läwen. See wia de Kjennijin. See haud aules, waut ar jankad. See haud soo väl Deena aus ar jankad, aul de niee Kjleeda, waut ar jankad. See kunn en de scheenste Hiesa läwen. See kunn daut scheenste Äten äten. See kunn irjentwua opp eene Benkj sitten un loten scheen gonen, met äare Frind vetalen. See kunn äare Hoa oppstraumen. See kunn äare Näajel foawen, wiels Frues jleichen daut soo sea. Un see haud eene goode Tiet. See haud et maklich. Denkj von wua see kjemt. Eene jüdische Sklowin. Wan Gott die säajnen deit, daut es fa eene Uasoak. Ester wort en disen Läwen nenjebrocht, wua doa Macht wia, wua doa Autoritäet wia, wua doa aunjeseenen wia. Un oba Gott deed daut fa eene Uasoak. Un dit jeit toop met ons Läwen. Un wie seenen daut jieda Säajen, waut Gott en ons Läwen nenlat, es von de Uasoak. Un Ester wia nich em Palaust bloos toom daut ar daut wudd scheen gonen. Un daut see wudd eene goode Tiet haben. See wia jesäajent toom een Säajen sennen. Krakjt soo aus wie. De Dinja, waut Gott ons toolat, de Dinja, waut wie haben en ons Läwen, dee sent doa nich bloos fa ons scheen gonen. Et es nich oajch, wan wie scheen gonen haben, daut es nich oajch. Oba Gott haft een jratret Ziel, aus bloos daut die daut woat scheen gonen. Gott haft een Ziel, om de Welt raden. Un jieda Säajen, waut en ons Läwen nenkjemt, es doa, om daut et woat derch ons schälen. Daut wie sent, un wie sent jesäajent, om een Säajen sennen. Un daut es, waut wie hia en Ester äare Jeschicht seenen. Un daut es, waut Mordekai ar hia sajcht. Nu es Tiet, om dän Säajen brucken, waut du jekjräajen hast, nu es Tiet, om dän brucken. Ester sajcht trigj: Daut weeten je nich bloos aul de Rejierungsbeaumte, oba uk aule Menschen en de Provinzen, daut eena nich jrod soo nom Kjennich jeit. Dit es, waut see trigj schrift. Jie weeten je doch goot, daut dit nich schaufen deit, waut du west. See sajcht wieda: Daut es je daut Jesaz, daut wan wäa ver dän Kjennich sienen Troon jeit, onen daut dän Kjennich dän jeroopen haft, dan woat deejeenja dootjemoakt. Soo see schrift trigj von äaren feinen, maklichen Benkj un see schrift trigj un sajcht: Weetst, waut du sajchst? Du frajchst mie, mien Läwen opp Spell to saten. Mie jeit et hia soo goot. Von waut rätst du, wee, Mordekai? Buta de Kjennich strakjt sien goldnet Stock no dän opp too un soo dän sien Läwen spoat. Un weetst, sajcht Ester, de Kjennich haft aul fa 30 Doag nich no mie jefroacht. Hee well mie nu nich seenen. Haft nich fa mie jefroacht. Ekj kaun nich doonen, waut du west haben. Daut es too jefäadlich. Krakjt soone Uträden aus waut wie foaken haben. Nä, Gott, nä, Gott. Kaun nich doonen, waut du sajchst. Es väl too jefäadlich. Mie jeit et soo goot hia opp miene Benkj sitten. Daut doonen, waut du sajchst? No, ekj hab nich doonen. Soo see schekjt disen Wuat trigj no Mordekai. Mordekai, hee jleicht et nich sea, waut hee hieren deit. Mordekai woat nu ar waut trigj sajen, un hee woat ar proowen hia opptowakjen een kjlien bät. Maunchmol fält ons aula mol een kjlien bät opptowakjen. Mie weens jo. Soo hee schekjt trigj. Soo de Oabeida jinkj un vetald Mordekai, waut Ester jesajcht haud. Nich. Jleew nich, Ester, daut du doa em Palaust met dien Läwen woascht doavon komen, wan aule aundre Juden stoawen motten. Jleew nich, stal die daut nich soo staut väa. Doo die nich hinja daut Licht fieren. Hee sajcht: Wak mol opp, Ester. Hee sajcht wieda: Wan du nu nuscht doonen woascht, woaren de Juden opp eenen aundren Wajch jerat woaren, wäajens Gott siene Vespräakjunk toom een Rada derch daut jüdische Volkj brinjen. Soo, daut woat passieren, sajcht hee, oba du un dien Voda siene Famielje woaren omkomen. Jleew nich, daut wan du nu stell sitten blifst, daut du woascht kjennen wieda en dien Säajen wieda läwen. Hee sajcht: Denkj doaraun, du best veleicht krakjt wäajen soone Läaj nom Palaust jekomen. Krakjt wäajen soone Läaj best du em Palaust. Setst du en dän maklijen Stool. Krakjt wäajen soone Läaj. Daut es nich, daut es krakjt wäajen soone Läaj. Daut es krakjt fa soone Tiet aus dit. Maunchmol fält ons mol een bät opptowakjen. Un wie jleewen, ons jeit et hia soo scheen un wie sent soo jesäajent aus een Volkj un wie kjennen wieda wausen un nieet Launt opmoaken un mea goode Dinja haben en ons Läwen. Un dee sent goode Dinja, een Säajen von Gott. Oba maunchmol woa wie doa mank vedreit un wie fangen aun to jleewen, dit es fa mie. Dit es wäajen mie. Dan kjikj wie en soone Jeschicht aus Ester nenn un dan saj wie, weetst waut, it's actually nich fa mie un it's actually nich wäajen mie. Wuarom wia Ester doa to de rajchte Tiet, opp de rajchte Städ? Gott fieed et soo. Wuarom haud see de Krauft un de Macht, waut ar fäld om dit to doonen? Wiels Gott haud et trajcht jeplont. Noch een Dinkj, waut wie hia seenen en dit, aus Mordekai sajcht, wan du daut nich woascht doonen, sest wäa woat. Soo daut es nich, daut Gott aufhenjich es bloos aun die, Ester, oba du best en de rajchte Städ. Hee well die brucken. Un dit es een Wuat fa ons. Wie haben eene groote Opportunidad, Jeläajenheit, Poat to sennen von waut Gott en de Welt deit vondoag. Wie sent krakjt en de rajchte Tiet, met krakjt de rajchte Gowen mank ons, met jenuach recursos, haben Goot, toom daut doonen. Un oba weet jie waut? Gott es nich aufhenjich aun ons. Oba wie sent krakjt en de rajchte Tiet. En de rajchte Städ. Soo, wuarom wudden wie daut nich doonen? Poat sennen von siene Mission. Poat sennen von mea Menschen rieekjen. Un soo, wie haben disen selwjen Glowenskaumf, waut Ester hia haft. Woa ekj nu aules opp Spell saten un gaunz hanjejäft sennen, ooda woa ekj wieda proowen, mien makeljet Läwen to fieren un mie daut loten scheen gonen? Ester denkjt doaräwa, un aus see dise Norecht kjricht von Mordekai, dan sitt see, woo see oajch wia. Un see deit Buße, see dreit om un see sajcht: "Weetst waut, daut es krakjt rajcht, Mordekai. Ekj sie hia krakjt to de rajchte Tiet. Ekj woa rutgonen un ekj woa een Unjascheet moaken fa Gott sien Plon." Un soo see sajcht hia äwa däm en Varsch 16: "Wan ekj doa stoaw, dan lot et sennen." See es nu reed en Stoop em Gloowen to nämen un en eene Jefoa nenn to gonen, wäajens dän Roop, waut see opp äa Läwen haft. See es reed, aules opptojäwen, daut makelje Läwen, waut see haft, daut scheen gonen, waut see haft. Veleicht soogoa äa Läwen, see weet nich. Wan ekj stoaw, dan lot et sennen. Oba ekj näm disen Gloowen. Ekj näm disen Stoop em Gloowen. Soo aus Fernando ieescht aul säd, wan wie em Gloowen gonen, dan foaken sat wie Dinja opp Spell. Krakjt soo aus see hia deed. Un dit es een Biespel fa ons, daut wie haben de Jeläajenheit, aus Kjoakj, aus Christen, toom en Stoop nämen em Gloowen. Wie weeten nich, woo daut aula woat utfaulen met mea Menschen erreichen. Wie weeten nich, woo daut woat schaufen nu veleicht met dise twee Services, twee Gottesdeensten. Woo woat daut aula schaufen? Woo woat daut aula wieda dreien? Wie weeten nich aula. Soo daut es een Stoop em Gloowen. Wie seenen daut nich. Un oba wan wie sajen, wie sent Poat von Gott sien Plon, wie sent Poat von mea Menschen erreichen fa Jesus, dan go wie rut un wie staupen ut onse makelje Doos rut un sajen: "Ekj well waut Grootet doonen fa Jesus." Wiels hee haft mie, hee haft ons hia krakjt to de rajchte Tiet, krakjt fa soone Läwen aus dit, hanjesat. Un soo, wie weeten daut wie haben een Roop, hauptsächlich no daut plautdietsche Volkj. Wie sent fa aule Menschen, oba Gott haft ons opp eene besondre Städ hanjesat, toom daut wie kjennen daut plautdietsche Volkj erreichen fa am. Wie weeten daut Hosea 4, Varsch 6 sajcht: "Mien Volkj es to nuscht jeworden, wiels see nich belieet sent." Un wie seenen daut en ons Volkj. Soo väl Weedoag un Sind aus doa aunjeit, wiels Menschen nich bäta weeten, see weeten nich Gott sien Wuat. Wie sent krakjt en de rajchte Städ, to de rajchte Tiet, met aules waut ons fält, toom Poat sennen von de Leesunk fa dee Trubbel. Wie sent. Gott haft ons jesäajent, toom een Säajen sennen. Un daut es wuarom wie no twee Gottesdeensten gonen, daut es wuarom wie denkjen aun, woo kjenn wie mea Menschen erreichen fa Jesus. Un jo, daut es een Stoop von Gloowen, wua wie nich Sechaheit haben äwa aules. Oba wie weeten daut Gott jeit met ons. Un soo aus Fernando aul säd, wie wellen Oktoba dän 7. no twee Gottesdeensten gonen, Klock 9 un Klock 11. Dee woaren krakjt äwa rein sennen. Un soo, some von ons kjennen wälen Klock 9 hia to sennen, sent wie een bät tiedja derch. Some von ons kjennen wälen Klock 11 hia to sennen. Un wuarom doo wie dit? Daut es je doch, daut jeit soo scheen, wan wie hia aula toop sent. Wuarom doo wie dit? Wiels Jesus well mea. Wiels wie sent krakjt en de rajchte Tiet, fa de rajchte Städ, fa de rajchte Uasoak, met aules waut ons fält. Wie seenen daut, wan wie woaren mea Menschen nennämen en ons Hus, woat met voll woaren opp jewesse Städen, un besonda dän Väaleew. Un soo, ekj säd aul latsten Sindach, daut wie haben een Plon, dän Väaleew to vejratren. Un hia es een Bilt von woo dit luten kunn. Un soo, dit Poat hia es ons Jebied, waut wie nu haben. Un aun dit Poat hia es waut wie plonen auntobuen. Un daut vejratren. Hia es noch een Bilt, waut ekj hab. Waut ekj hab. Hia es daut. Von bowen kjenn jie daut een bät kloara seenen. Un soo, dit Poat hia soo, dit woat een bät äwa haulf von dit woat Väaleew sennen, daut woat toopjehäakt woaren met dän Väaleew, waut wie hia soo väa nu aul haben. Dee Waunt, waut doa soo en de Väaleew äwa jeit, dee woat doa nich mea sennen, soo daut woat groot op sennen, de Väaleew woat jrata sennen, wiels some von ons woaren jlikjen hia Klock 9 han to komen, wie woaren motten ver Freestikj oppstonen. Un dan komen wie no de Kjoakj tiedich. Oba dan woa wie noch een bät rombliewen, met onse Frind spazieren. Veleicht komen some von onse Frind Klock 11, wiels see jlikjen een bät lenja to schlopen, daut Bad sea maklich sindachs zemorjes. Un soo dan trafen wie ons doa enne Väaleew. Soo, wua go wie nu aula han? Wiels de Klock 9 gonen rut, de Klock 11 komen nenn. Soo, wie wellen dit hia soo een bät jrata moaken, daut wie kjennen doa wan Koffe drinkjen met onse Frind, daut wie kjennen spazieren. Un even wan de Kjoakj jrata woat, daut es nich daut wie nu aul onse Frind velieren un soo staut. Wie kjennen doa eene goode Tiet han. Wie wellen hia uk enne hinjaschte Halft eene Klauss nenbuen, wua wie kjennen sindachs zemorjes Klaussen jäwen, jewesse Gruppen. Doa fält mea Leidasch to lieren un Training to jäwen. Un soo ons fält eene Städ, wua wie daut wudden kjennen doonen sindachs zemorjes. Wiels dan sent wie hia aula enne Wäaj. Un soo een poa Stekj wudden dan gonen enne Klauss sennen fa een poa Sindach. Un dan komen see wada hia nenn. Daut es een bät, ooda dee wudden doa enne Klauss nenn gonen fa een Gottesdeenst. Un fa dän aundren Gottesdeenst setten see enne Kjoakj, soo see sellen daut nich vemissen. Un soo, dit es een Plon waut wie han, toom Leidasch lieren, toom mea Menschen lieren, toom daut wie kjennen mea Menschen erreichen. Un soo, wie jleewen, dit es de näakjste Staup fa ons. Soo, latsten Sindach räd ekj een bät von dit. Un soo, wie wellen dit en een poa Deelen veleicht nämen. Un soo, de Froag waut Menschen dan han es, woo väl kost ons daut? Ooda waut woat et aufjäwen? Un soo, waut wie von räden deeden aus Leidasch dise Wäakj, es daut ieeschte Poat, waut wie wudden jlikjen to doonen von dän gaunzen Projekt, daut es dit gaunze Jebied buen un gaunz foadich moaken, von buten foadich moaken, aules 100 Prozent foadich moaken. Un en onse Kjinjakjoakj, waut aun jane Sied es, wiels jie aula soo väl Kjinja han, bät soo aus ekj un miene Fru, wie han aunjeleit. Un soo, wiels wie aula soo väl Kjinja han, es et doa bie voll. Un en de kjliene Stowen, wan doa 8, 9, 10, 11 Kjinja sent, mea een poa Lierasch, daut woamt doa fein opp. Un oba de Trubbel, waut wie maunchmol han, es de kjliene Babys, doa fält et een bät woama to han, un de 3-Joasche, dee rannen sikj doa maunchmol een bät rom, soo daut woamt doa dolla opp. Soo, waut wie woaren doonen, es, wie woaren doa Minisplits nensaten en de Stowen, daut jieda Stow apoat jeit entostalen opp dee Woam, waut dee aula Kjinja fält. Daut es een Dinkj, waut see nu een bät met Batterieen doonen. Un soo, wie wellen daut doa maklich han fa de Kjinja. Soo, daut es Poat von disen ieeschten Projekt. Soo, daut es dit, daut es enne Kjinjakjoakj, wua wie some cambios moaken met Hetarie, Kjeelarie, daut et doa jeit een bät maklicha opptostalen fa aul de Kjinja. Soo, doa sent mearere Stowen, soo daut jeft doa noch waut auf, toom daut aula doonen. Un soo, dit es een gaunza ieeschta Projekt, doa aules 100 Prozent foadich, Sidewalk von buten, aula foadich, met de Kjinja Sied, un de Projekten, waut wie doa wellen doonen, woat ons onjefäa 300.000 Dolla kosten. 300.000 Dolla, soo daut es een Schoof Jelt. Dan de näakjste Projekten, waut wie wellen doonen, es, wie wellen dan wieda schaufen. Un wie wellen de Wajch, disen Wajch, waut hia soo ankjemt, dän woa wie schwoat moaken. Wan wie kjennen, wudd wie jlikjen disen Wajch de Lenj Darp schwoat to moaken met dän Darp toop. Un daut wie von irjent eene Sied kjennen no de Kjoakj komen opp dän Wajch. Un soo, daut es een grootet Poat, waut wie dan näakjstet wudden jlikjen to doonen. Un dan woa wie uk noch hia soo enne Kjoakj un enne Väaleew, woaren wie motten mea Kjeelarie un Hetarie nämen, wiels wan et hia ieescht voll benn woat, ons System es nich groot jenuach fa soo väl Menschen aus wie hia han. Aus wie dit oppstalden, dan hauden wie eene Kjoakj von weinja aus about een Dredel, waut wie nu sent. Un soo, wan wie hia aula toop sent un ons jeit daut scheen, wie hauden dise Stow opp. Un soo, wie motten some Updates moaken. Un soo, aul dee Projekten, daut jeft doa noch waut auf met aul dee Wäaj un dee hia soo benn daut foadich moaken. Daut Poat von dän Projekt, daut woat 200.000 Dolla kosten. Más o menos. Un soo, wan wie dee beid toop doonen, dan seenen wie daut äwa de näakjste Tiet, woa wie aus Kjoakj een Projekt doonen von 500.000 Dolla. Un soo, daut es een groota Projekt fa ons. Oba soo aus ekj ieescht aul säd, wie sent eene Kjoakj von 800 Menschen. Un soo, wan wie ons toop stonen, wan wie opp eemol de Enstalunk kjrieen, waut Ester haud, un säden: Gott haft mie hia hanjeplaunt, hee haft mie jesäajent, toom een Säajen sennen, toom daut wie kjennen mea Menschen rieekjen un een Unjascheet moaken en de Eewichkjeit, saj ekj, ekj woa daut doonen. Daut woat Tiet brucken, daut woat Gott sienen Säajen brucken, oba en Eenichkjeit kjenn wie daut. Een von onse valores en de Kjoakj rät von de Eenichkjeit. Daut sajcht, Gott säajent Eenichkjeit. Toop erreichen wie mea. Un soo, wie haben eene Jeläajenheit, ons toop to stonen un sajen: Ekj sie hia fa krakjt soone Läwen aus dit. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Lot ons toop bäden. Gott, wie danken die fa dän Gott, waut du best. Wie danken die fa dän Plon, waut du hast un woo du Dinja toop schaufen deist. Dien Plon wieda schaufen deist. Un daut wie kjennen Poat sennen von dien Plon. Un oba Gott, daut es eene groote Oppgow, un waut wie haben, un soo ekj bäd, daut du wurscht ons Gloowen jäwen, soo aus du Ester Gloowen jeefst, om disen Staup en Gloowen nämen. Even wan wie nich weeten, woo daut aula woat utfaulen. Oba du hast ons hia hanjesat, krakjt fa soone Tiet aus dit. Gott, jeff ons een Hoat fa Menschen, waut veloaren sent. Jeff ons een deepret Hoat un Velangen, toom daut plautdietsche Volkj deenen met dien Wuat, met diene Woarheiten, daut du, Heilja Jeist, woascht de Frucht brinjen no de Oabeit, waut wie doonen. Ekj bäd, daut du wurscht oppjehowen woaren, daut du wurscht aunjebät woaren un daut du wurscht jekjant woaren, rom un derch ons gaunzet Volkj. Un even wan Menschen niemols hia no de Kjoakj komen, oba daut see diene goode Norecht woaren hieren. Un daut du Menschen wurscht wieda raden, wiels du best een radenda Gott. Jeff ons Gloowen, jeff ons Eenichkjeit. En dienen Nomen bäd wie dit. Amen. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble. Dankscheen fa aule rutkomen hia no de Kjoakj vondoag. Ekj well junt bloos kort enloden fa vondoag Klock 3 hia bie de Kjoakj, wua wie een Bejrafnis haben fa Johnny un Benita äa 3-wäakschet Baby. Daut woat hia vondoag bie de Kjoakj sennen, jie sent aule enjelot. Dankscheen noch eemol fa rutkomen. Pikjt junt een Koffe opp, wan jie onse paramédicos seenen, räden, säajen äwa an, un ekj säajen june Wäakj.